shake my white little booty too. Nice. Ti'n gweld hynna? Ynddo? Ti di gweud yna? Ti dweud o'n. Sorry, man. Helo, croeso i'r podcast Maes Fi, lle fi Elan Evans yn gofyn i rhai o bobl mwyaf blaenllaw y sy'n gerddoriaeth Cymraeg i ddewis a creu i gŵyl delfrydol nhw. A heddi, fi falch iawn i ddweud bod dy fi dau berson hyfryd iawn yn gwmni ar y podcast heddi. Alis Glyn, y cerddor o'r artist, rwy ti, ti'n oce? Yn iawn, diolch. Da iawn, a Guto Evans, yr artist, y cerddor, y drymiwr i Malan, Crync a Ffenest. Ie, wir. Sut wyt ti? Gres, diolch, mae'n really braf, heddiw. Mae'n lush. Dwi'n hapus. Mae'n mor neis gweld hael. Long may Mae'n continue. lyflu. Yeah. Yeah. Good vibes ar gyfer y haf, gobeithio. Sut chi wedi ffind o paratoi ar gyfer y podcast yma? Chi wedi joio'r... Wyt ti wedi paratoi gyda? Wel, do anaddo, dwi wedi paratoi fath bach, o'n i'n meddwl... Nice. O'n i'n meddwl sy'n ni'n dod â spectol hael festival sunglasses fi, efo fi. I ni gael fewn i vibe. Cute! Be sy'n arno nhw? Dinosauriaid? Dinosaurs. T-Rexes, dwi'n Maen meddwl. nhw'n really fach. Gesio nhw o kids section Mountain Warehouse. There we go, that's why. Yeah. Lovely. Ti'n eich yn really cool. Diolch, dwi'n teimlo'n cool. Dwi'n teimlo'n barod am Barod am gŵyl. Maes Fi. Gan ti sunglasses Oes. hefyd. Ddim mor cwl ar i chdi ddo. Dwi'n teimlo fatha bod hein rhy yn o'n shlôn. Chi'n hoffi mynd i festivals? Sgynnoch chi brofiadau o mynd i festivals gwahanol? Green Man ydy yr un i fi. Yeah. Bod fi mond i bod unwaith yn afodus. No way. Yeah. Oedd gen yn ffrind i y gol i briodi weekend Green Man blwyddyn dwytha. Oh my gosh. Whoa, who does that? Disgrace. Mona fel priodiaeth o Steddfod. Why? Yndi, yndi. Just don't do it. So yn afodus, yn gorau mynd i hwnna. Digwydd bod oedd y priodas gorau dwi'n rhaid i bod i. So i there we did go. well, i did Okay, well. not too bad then, Good not job, too Daf. bad. Os ti'n masiad, da iawn. Ond ie, mae Green Man jyst yn Mae'n special. anhygoel, ynddi? Di. The setting, the music, Beautiful. line up blwyddyn yma'n delicious. Yndi. Really good. Delectable. Alice, be am ti? Ti'n lyfio Na, ni? dwi'n getu, dwi'n dal y bod yn Green Man. Na ddo? Dwi'n really eisiau mynd. Dwi'n mynd i fel na mai am tro cyntaf flwyddyn yma. Ooh. Rhaid i bod fyna. Ti'n hoffi sesiwn fawr? Ti'n mynd i sesiwn fawr? Yndw. Ti'n mynd i sesiwn fawr? Dwi wrth y modd efo sesiwn fawr. Nes i weld clip, actually, o pan oedd Eve a Law yma. Oh, yeah. Pan oedd Law o fyny efo syniad y sesiwn fawr. A'n fel, a gai, Chwadlonol, guys. incredible. Yeah, unwaith fi wedi bod a... Waw. Fi'n dyfaru mae dim ond unwaith fi wedi bod. Blwyddyn dwytha? Yeah, Ie. amazing. Oedd yn clas. Oedden ni lwcus efo tywydd blwyddyn dwytha. Yeah. Unig beth yw, nath nhw gair pubs yn gynnar llynedd. Do, lot o heddlu oedd. Yeah. Ie, They knew I was coming, guys. oedd. Right ta, so, siarad am lleoliadau gwyliau gwahanol. Ie. Ble ti'n... Dwi'n mynd i dynnu un off. Yeah. Mae'n amser, dwi'n Ydych yn meddwl. boenus. Ma nhw, mae'n brifach y pen Gadw fi. dy fes. Lleoliadau eich gwyliau chi. Alice, lle mae'n ti'n digwydd? Wel, dwi'n mwyn gwybod os di hyn yn fatha dwy'n syniad o wyl arall. Ond dwi wedi dewis Portsmeirion. Lleoliad yn wyl. Achos, o mam a dad yn mynd i gwir 6 bob tro. Ond o'n i'r rhy ifanc i'r cyfnod yna. So o'n i bod tro'n gorau gadael yn gynnar pan mae mam a dad yn cael aros fatha drwy'r nos. Achos mae tîn ein taid literally drost y dŵr yn gweld Portsmeirion. No way. So wedyn, o'n i dda, dwi jyst wrth y modd o Portsmeirion, mae mor hydolus. Yeah. A yn ddelfrydol, swn i'n cael hi'n braf drwy'r wyl e. Dyna'r thing. So swn i'n cael sets acoustic. Tyd, mae gen ti fatha'r bont, mae yna rhyw bontydd cool na yn fatha coedwig yn y top. That's efo mor cool neu beth. Yeah. Oedd that's number 6 yn class. Oedd. Oedd e'n really cool. Si rioed fynd, di. Dwi'n gytid. Oedd e'n really unigryw o oil. Oedd e'n gymaint o drenu achos nath e... Oedd e basically bwrw glaw bob blwyddyn. Oedd. Yeah. Like, Oh my literally gosh, pob un blwyddyn. O ti just... You couldn't avoid it. Dwi'n cofio gweld y ceir yn y car park am fatha... Ond rei, dwi'n meddwl blwyddyn ola nath o ddigwydd. Siwr O'n i'n dreif eibio gan y geir yna am ta 2 neu 3 mis ar ôl orffan. Really? Ie, jyst yn stuck yn y cae. Oh my Pobl gosh. sydd gadael nhw. Tywys sy'n amazing ddo, o'n i yn lyfo, oedd y ffermwyr yn dod, oedd nhw'n fel, ie, wrth gwrs, o'n i ddod i ddadl chi mas. Obviously, Saeson really posh, gyda'i ceir massive, lovely, crand nhw. A nhw'n fel, 50 quid cash. Ti'n fel, yes. Nice. Fi'n lyfo ffermwyr. That's how it's done. Yeah, absolutely. So, bys ti'n dod a Portmeirion nhw? Nice. Dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i ddwy'n hefyd, ond dwi'n mynd i ddwy'n o 2 le gwahanol. Ooh, So fun. mae yna ddwy
wyl yn Ewrop, dwi wrth y modd efo nhw, Decmantle yn Amsterdam, a Kappa Future Festival yn Turin, yn yr Eidal. Turin. Yeah, nice. So mae Kappa, mae hwnna mewn fatha hen industrial estates, mae hwnna'n proper city centre, kind of industrial kind of vibe. Pa fath o music yw e? Just like all kinds? Kind of dance, electronic dance music kind of thing. Nice. A wedyn, mae Decmantle mewn parc yn ganol Amsterdam. So os ni'n gallu gael fel half and half, heina, bach o industrial, bach o parc. Tyfu, mae hwnna'n great shout, actually. Yr thing o'r big space yna, achos mae hwnna fel bod mewn waros massive hwnna yn class yn watch o music. Ond wedyn bod gen ti bach o gwyrdd ni, wholesome vibes hefyd. Ella llyn bach. Love a llyn. Lovely. Good vibes, guys. Reit music yn ein gwyliau hyfryd ni. Big. Fi'n kind of teimlo fel ni'n mynd i gael gwahanol genres fan hyn, which I'm into. Gyda ni'n ddechrau gyda ti, beth ti'n edrych am pan ti'n mynd i wyl? Beth yw'r sort of acts sy'n denu ti? Wbath fyddai shake my white little booty to. Nice. Ti'n gweld hynna? Ynddo? Ti wedi gweud yna? Ti wedi dweud hwn. Sorry, man. Wbath ysgam, dancy, kind of bach o world music ylla. Like that sort of stuff. Nice. A wedyn un neu ddau heavy hitter. Cool. So, pwy yw headliners ti? O'n i'n meddwl so'n hilarious fi ddeud crinc, malan a ffenest, ond mae gen i fi ddau legend slots, iawn. Felly fydda i fi wneud full legends headliners. I'm here for that. Yeah? Fi'n joio legend slot. Anweledig, Nice. derwyddon, bandana. Pennod hapus bandana. Pennod hapus bandana, ti'n meddwl? Deg oed ydy. Yr un gyda'r... Mae dyn nhw fel y costumes, mae fel yr hwnna di. Gwahanol. Such cool artwork. Very cool. Ai. Nes i mynd i gig gola nhw yn Market Hall yn Gynarfon. Yn Gynarfon. Fi'n cofio, dathon nhw'n un Gynarfon, o'n un yr un yng Nghaerdydd. Yn clwb i'r bach. Class. Wild. Swn i'n gael nhw'n ôl, dwi'n meddwl. Great line-up. Unrhyw arall ti eisiau rhoi mewn na? Nes i weld rhywbeth tra ni'n neud fy ymchwil. Da iawn, gyda. Ar y pwnc. Diolch yn fawr iawn. Nes i weld rhywun yn mentionio Martin Geraint. Oh my gosh. A gen i'n meddwl, so fo'n clas gael Martin Geraint yna just yn canu Pennod hapus i bobl. Ti'n gofio fel oedd yn neud y blaen pan o'ch chi'n cyd? Ytha, a rhywun yn anfon enw chdi fewn. Oedd o'n neud beth o banana. Oedd o'n neud beth o ffrwythau, rhyw gan ffrwythau, dwi'n cofio dda, banana. Oedd o'n neud rhywbeth. Ac o pan dda, acos hwnna oedd y gan, Martin Geraint, banana. A dyfa wcw. Wcw, dwi'n cofio wcw. Mae wcw reid freaky i wan. So oedd wcw yn fel puppet massive yma gyda fel aderyn o dda, a dyfa nose ring. A leather jacket. Edrych bach o gyda, actually. Just the nose ring a gwallt tywyll. Love wcw. Nes i weld llun wcw yn ddiweddar am yn eitha freaky. Mae fel pan ti'n gwachad stwff plant o'r 70s, a ti fel, siarad yna mae'n iawn i... Dim di cyrraedd y pwynt yna, dwi'n meddwl, ond... Oedd wcw of its time, na gyda. Very of its time. I'm here for it. Yeah. Proper dancey. Proper dancey party vibes, that's what I want. Alice, beth am ti? Beth sy'n digwydd yn dy oil di'n partnerion? Dwi'n mynd am yr un type of vibe. Ha vibe. Just dawnsio, bach boogie. Yeah. Dwi wedi dewis Caronelis ar 98. Chos pan ti'n gwrando ar fatha tywydd hyfen ia, neu fatha Dewis Elan. Yeah. Dod ti'n methu peidio stop o symud. Oh, A dwi'n teimlo dda, so good. so fe jyst yn eich diwynnu, sa'ch ti jyst yn teimlo fatha mae'r had i dod. So dyma nhw, Carol Parry-Jones eisiau feddwl am. Absolute cinema. Achos fatha Space Invaders, fatha, a nes i feddwl fatha rhyw special guest o. Ar y Space Invaders, dwi'n mynd fatha radio yn gwrdd. Sa'ch ti'n cael fatha rap scalion o ddod ar. Background. Yn dweud yn ta neidio gwmpas. Which is bizarre, ond eto, fydra i weld o'n digwydd. Yeah, it's probably gonna happen. Drydydd un fi. Oh, Papur Wal. Oh, Papur Wal. Love Papur Wal. Sy'n nôl blwyddyn yma. Yndi. Diwedd. Cool. Braf cael nhw nôl. Sy'n ni dda. Lovely. Rhyw legend slots o gwbl, neu?
mae Carol Parry Jones yn legend. Dyna beth ni'n meddwl, mae Carol Parry Jones yn kind of... Ydy. Dwi'n meddwl bod hi'n digon, honestly, sa'r apsgalw'n bach o legend fyd. Chi'n gofio hwnna? Y parchdderwydd. Na. Fi ydy'r parchdderwydd a dwi yma oherwydd bod fi wedi cael llon bol o'r diffyg parch a lol. A dwi'n gofio, lle mae o pa raglen. Dim rhywbeth fel y rhaglen wirion na, neu rhywbeth Probably wbeth fel la. Ie, rhywbeth pam o teli'n gret. Jingle jangle gemwaith. Ie, oh my god. Diflandod. Iwan John. Iwan John, ie. Iwan John. O, ie, Mae fe... Oedd e'n magician. Hwna, a ddim yn diflandod. A fe'n cyrraedd, oedd e'n mynd, ymddangos. Ymddangos. Ti'n cael fan palateli ar... Oedd Osian Land arno fo. Na. A Sean oedd. Stop. So pan ma'n neud y sketch teulu clones, ie? No kids. Stop it. Stop. Ie. Sean a Osian di'r plant. Oh my god. Yn yr teulu clones, ie. Oce, fi angen ffind o hwnna. Oh my god, Hwna'n hygoel. Hilarious. Ti'n be, falle allai di gael llwyfan yn dy oil di sydd jyst yn dangos hen raglenni. Sy'n anhygoel. Hilarious. So hwnna'n so good. Fel, so yn Green Man, mae gen ti fel y cinema 10. Oes. O bod gen ti hwnna jyst archif S4C i gyd yw e. Swn wrth modd. Beth yw go-tos chi mewn festivals? Pan mae'n dod â bwyd a diod? Bwyd a diod, nes i feddwl am un lot. Dwi'n meddwl am Serious? bwyd a diod trwy dydd, bob dydd. Yeah, fair. No, digon teg. Diod, iawn. It's gotta be Guinness a margaritas. Specifically picantes, dwi'n meddwl. Literally my two favourite drinks. Great drinks. Mon di na, dim byd arall. Dim byd arall. Na, dim isio ciders, dim isio dim IPAs, dim isio dim homebrewed. Ond wedi syrfio mewn actual gwydyr, ddo, yn it? Ia, nes i feddwl am hynna. Mae hynna'n health and safety nightmare, yn dweud, really. Ydy. Dim bod fi'n health and safety conscious fel arfer, ond... Pan mae'n dod o gwyliau, mae'n it's your name on it. Ia. Mae angen bod yn gall. Ia. So margaritas a Guinness, lovely. Beth yw'r bwyd sy'n mynd i Bwyd, leindio dy stymog di? Rotisserie chicken. Oh, nice. Solid choice. Rotisserie chicken, peri-peri fries, gravy. A ella, dim cranberry sauce, red currant jelly. Specific. Yeah. Specific. Wel, mae pobl yn obsessed Ma' 'na efo cilo ar y cranberry wahaniaeth, sauce. though. Mae 'na Ie, wahaniaeth. ma' 'na wahaniaeth, oes, dwi'n cytuno dy ti Dwi ar hwn. well gyda fi red currant jelly efo chicken. A fi. Mae'r currant, y fi'n ffind fan rhy... Cymlo fe fan hyn. Mae o, Beth yndi. yw'r gair? Fel... Fatha? Bitter, mae fan hyn. Ond mae'r jelly... Oh, nice. Ie, It's sweet, mae felus, basically. yndi, yn Ie, union. na, nice. Mynd yn neis o gravy. Fi'n falch bod rhywun... Fi'n falch bod rhywun arall yn tymor un peth am red currant sauce. Ie. A wedyn, pasta bar. Pasta bar. Nice. Just nice, fatty, creamy, cheesy pastas. Gwahanol. Mae'n neud y podcast yma was yn fi'n really Yndi. hungry. Na, Ti'n fi. Oh, yes. Really Yeah. better. That's Lovely, it, well, good yeah. choices. Solid. A ffrwyth hefyd i ni gael. A ffrwyth, obviously. Yeah. Ffrwyth, A ffrwyth, hefyd. Bananas, beth. Bananas, ie. Alice, beth am ti? Beth yw bwyd a diod dy oil hyfryd? O, nes i trio bod bach yn greadigol. A o'n i siarad o'n ffrindiau fi tra o'n i'n trio meddwl am syniadau. Gwneud dwi'n mynd i gadw'r stondina, as in bwyd, but efo'r enw ar stondina, maen nhw'n gysylltedig efo rhywbeth Cymraeg. So, os ti fancy fatha salad, neu rhywbeth fatha iach, Yeah. big leaves. Clever. Iawn. A wedyn, os ti eisiau fatha panad o de, neu just chillax, as in panad o cacan, Yeah. tebos piws. Oh, nice. O, a wedyn, wel, o'n i efo caffi Sally Mali. Os ti eisiau fatha sausage baps a pethau. Yeah. Dwi'n bo, just bwyd fatha syml. Oh my god, sy'n ni so mynd i caffi Sally Ie. Mali pryd o A fwyd. fi. Mae Can just you imagine? neis. Sausage, beans and Ai. chips. Ia, Hello. pryd o fwyd fatha Yeah, cartra. Yeah, sit down. Ie. Cyllfforc. A wedyn nes i feddwl, o, rhaid chdi gael fatha burger chips neu rhywbeth pizzas. Yeah. So nes i feddwl, oce, be am tew, a wedyn mae'r tenna di cael ei croesi allan. So mae'n literally just dweud tew. A wedyn, so ti'n cael fatha bwyd sy'n basically ddim yn iach. So, Nice. yeah, o'n i'n meddwl bod o'n rhaid cool. Yeah, I like that.
Ta fe, bydd y Steddfod yn dwy'n y syniad na, garantid. Maen nhw wedi enwi bar nhw nawr, yn do? Bydden nhw'n galw platiad yn Caffi Sally Mali nawr. Beth enw'r bar? Bar Williams Parry. Oh, that's a good one. Oh my god, hwnna fel ultimate test Cymraeg. Wedyn ni fel, shit, fydd yw enw'r bar. Ond eto fel yn diod, mae gen ti fan nhw Fanta? So, bysa ti'n galw'r bar yn Fanta? Fel Fanta? Ella, o gynnu'n really optional. Ia, dwi'n meddwl mai dyna dyn unig. Be ti'n sefo yn bar ti? Dwi'n licio gins. As in, na fynd off byd dwi'n yfad. Dwi'n licio gins, ond dwi'n licio gins a tonic. Dwi'n licio gin a lemonade. Gin a lemonade. Sy'n neud o swnio fatha bod o ddim yn tha. Pan ti'n dweud gin and tonic, ond dwi'n dweud gin a lemonade, dwi'n bo. Na, mae gin a lemonade, it's a vibe. Ia. Mae'n neis. Achos weithio mae gin a tonic, mae'n... Ie, dwi'n licio fa. Mae'n mynd yn... Back to the... Ia, noli. Y gair. Back to that. Mae'n ti'n cael gin a lemonade. Oh, lovely. Ie, so gin a lemonade. No shame, girl. Festival tea one. You do what you want. Gin a lemonade. Dwi'n licio cocktails. So just bowl math o cocktails. All of them. Yeah. Nice. Yeah. Very nice. Ti'n all of a sudden yn edrych prep fi edrych yn British. Yeah, sorry. Beth yw enw caffis ti, please? Gosh. Un peth na i ddeud o, Oh, yeah. if I may. Overpriced pints, iawn. It's got to stop. It's got to stop. Yeah. Ta be, mae'n tricky yn dywa, achos fel sy'n byd yn curo peint mewn festival. Na. Ond wedyn, mae just the thought o talu £8 neu bynnag yw. Mae'n awful, ni. Oh, god. Syniad dyn ni wedi gael, de? I combat y hyn, ella. Dwi'n di gweithio allan yn iawn, ond ti'n gael fatha mewn gwledydd yn Ewrop, ti'n ailgylchu stwff, a ti'n cael pres yn ôl am ailgylchu. Yeah. So mae'n cadw'r lle'n lan, ond hefyd pobl yn cael bach o pres yn ôl. Dynyddio hwnna i subsidisio pris peint yn yr wyl. Serious, mae angen rhywbeth. Mae'r Europeans yn neud yn iawn. Ma' nhw'n di. Ydyn, maen nhw seriously yn. Ie, so chdi gael peint am £4.50 yn lle £8. Ti'n ma'n talu £4.50? Sa'n yn So chdi'n gwerthu loads mwy Bysa. peint Oh my sefyd? god. Surely the math's better. Ie, dyna di beth. Yeah. Ti'n gwerthu lot mwy, er bod y pris yn A dim byd gwaith pan ti'n mynd fel un, a mae'n flat. No. Na. Not happening. Oh, honestly. Na ni banio hwnna te, o'r gŵyl flat pints. Oh, yeah. O'r gŵyliau. 100%. Chi'n mynd i roi fel unrhyw extras yn gŵyl chi? Fel unrhyw rides neu os na unrhyw theatrics. Wel, nes i feddwl, os di Karen Ellis yn canu, a mae'n dda tywydd hyfen ia, bod jyst pobl yn dod â hyfen ia rownd i bawb. A Perffaith. bod chdi fwysig yn gorau talu mae'r hyfen ia. Perffaith. Neu, ti'n y pobl na sydd jyst efo fatha, a wedyn mae gen nhw'r gwahanol toppings a bod dim. A ti jyst gael deud, o ia, dwi eisiau hyfen ia. Dwi'n mwyn go, mae jyst hyfen ia. Yeah. Neis neu. I love that idea. Neu lollipop, by hyfen ia. Even, yeah. Beth am ti, unrhyw giamox? Mi fydd na gemox. Yeah. Dwi eisiau full-blown rollercoaster. Dwi eisiau rollercoaster, ond ti roed i bod i Zoo Gaer? Un o'r chi roed i bod i Zoo Gaer? Na ddo. Na? Tell me more am Zoo Gaer. Ond mae Zoo Gaer yn zoo yn Gaer. Okay. Mae llawn yn ei fileid, mae'n anhygoel. Nice. A mae yna dren iawn yn Zoo Gaer, ti'n gallu mynd rownd. Mae fatha, dwi'n gwybod sy'n dal yna. Ti'n cofio hwnna? Yndw. A mae'n rili uchel fyny, a ti'n gallu mynd rownd Zoo Gaer. Mae'n mynd rili slow. Oh, lush. Ista yn efo, mae'n rili chill, a ti'n gallu gweld yr elephantod Gaer. a'r giraffes, a ti'n gweld Zoo Gaer i gyd. Oh. So, wbeth fel ni'n meddwl. Mae'n mynd rownd y so hwnna'n festival. neis. Mae'n dipio lawr ella heibio couple of stages. Mae'n mynd rownd. Kind of medium speed rollercoaster. Tell me, mae hwnna'n lovely idea. Yeah. So, Yeah. Gwynt yn dy wallt. Yeah, lovely. Paint yn dy law. Paint yn dy wallt. oh my gosh. Yes, shit. Paint yn dy wallt. Zoomio pasio derwyddon. Oh, paid. So not amazing. Yeah. Mynd yn emosiynol, mae'n peth. Love that idea. Sgwyddi cyna. Yeah. Dwi'n meddwl gael un syniad bach arall, y gwir. Nice. O na, o blaen, dwi'n gwybod sy'n dal yna, o'na glwb yn Bangor o'r enw Academy. A yn fanna iawn, oedd gen nhw ball pit, peli plastig na. Yeah. Just ball Like pit. kids ball pit. Yeah. Yeah, Nice. massive, ac oedd o'n class. I bet oedd yn class. Dwi'n meddwl sy'n gael un o heina, a sy'n gael fatha foam pit, a just, ti'n just jumpio off fatha, Yeah. cwpl o, Fun. kind of diving boards gwahanol. Unrhyw rheole. Ti'n gorau dawnsio. Mae gen i fi gariad, a di o ddim yn symud lot. A dwi jyst fatha, pam ti ddim yn fatha dawnsio? Yeah. Fatha,
Mae'n un o'r pet peeves fi, dwi'n meddwl. Pam di rhywun just ddim yn dawnsio, neu at least Get just into vibio. it. Fatha, Yeah. ti'n gwybod full on dawnsio, ond ti'n fatha just bach o symud. Sut ydych chi'n polisio hynna? Mae'n y ffordd yn poliso. So rhywun just yn mynd round efo. Ti'n meddwl, beth ti'n gael nhw? Megaphone. Ie, literally mynd, Tasha! Dwi'n licio sy'n rhaid i gael fatha paintball snipers ar ben y stage, ar y top. Yeah. So ar y top y rig. Nice. A maen nhw'n watcha, maen nhw'n sbio pwy sydd ddim yn dawnsio. Yeah. Bien. Literally. Cario, chi'n cael ei absolutely. So Peltio. mae'n petrified. So that Big Brother, fatha, ti'n teimlo fatha mae rhywun yn gwachio Ie, chdi ie, drwy'r ie, amser. ie. So mae'n just trio da Alis Glyn yma gyda like. paintball in the machine. Ach, bod ti ddim yn fod yn dawnsio'n gwyl hi. I'm here for that, I like that. Let's recap eich gwyliau chi. Chi wedi creu Oh my gwyliau gosh, yeah. really unigryw, really hyfryd. A sy'n ddechrau ti, mae gwyl ti'n digwydd yn Portsmeirion. Portmeirion. Pwy sy'n chwarae yn dwyl di? So gen i Carwyn Ellis o'r 18. Carol Parry Jones, plus Rapsgaliwn. Wrth gwrs. A wedyn Papur y Wal. Oh, fun. A beth oedd y bwyd eto? So'r stondina sy'n, yr enwa sy'n cyd-fynd efo'r ddau. Caffi Sally Mali. Caffi Sally Mali, Tebo Piws, Tew, Tenna. A wedyn efo'r diod, just cocktails, Oh, yeah. gins. Just yum. Beth yr extra bit eto? O ti'n rhoi yn y gwyl? Bo fi'n mynd i gael hyfen ia. Oh, yeah. Hwna? Yeah. Personalised, Personalised, dod o yeah. gwmpas. A bod yr hyfen ia am ddim. Gyda, let's recap gwyl ti. Ble mae'n digwydd eto? Nes ti ofyn hynna, a nes i sylwi bod fi heb actually enwi lleoliad o gwbl. Imaginary. Half and half, yeah. Half and half. Oh, yeah. Yeah. Rice and chips. Imaginary fel hannar. Yeah. Mae'n hen industrial park sydd hefyd yn hen fatha garden centre. Yeah. Yeah. Nice. Ond bod e mewn... Mae o outskirts dinas, dwi'n meddwl. Yeah. Dwi'n meddwl eisiau fo'n bang yn canol. Na. Ond efo good transport links. Yeah, wrth gwrs, handy. Yeah. A hefyd, dwi'n meddwl bod fi yn mynd i wneud dim on-site camping. Oh. Okay. Pam? Dwi'n gwybod, Just lumpy and awkward. yeah. Dwi'n meddwl, dwi wastad yn teimlo fwy ffresh os dwi'n mynd i wyl a dwi ddim yn campio. Ti'n gwybod, fel, mae'n ha iawn, a mae'n fel 7 gloch bora. Ti'n gweld o ddeffro gan yr haul, Yeah. O, ti'n boeth, gyd. a ti'n chwysu, a Yeah. mae'n disgusting, Yeah. a mae'n Achos boeth, a ti'n dehydrated, Yeah. a mae'n just yn mingin weithio ni. Mae'n A line-up ti oedd Anweledig, Dywedd yn Dr Gonzo, Bandana. Bandana. un da. Swn i hefyd yn licio adio End of Emlyn i'r Legend slot. We all love Enda. Yeah, pob un Pennod nawr, mae End of Emlyn wedi cael ei... Do? Wedi cael ei sôn No way. Pob un Pennod. Mae Cymru'n caru End of Emlyn. Yeah. What can I say? Wow. Yeah. A wedyn rollercoaster, Oh, yeah. ball pit, Yeah. foam pit, rotisserie chicken, Rotisserie chicken. peri salted chips, Guinness and margaritas. Guinness margaritas. Mae'n rhaid fi ddewis pa oil bys ni'n hoffi mynd i. Hard choice. No pressure. Hwna beth fi really ddim yn mwynhau, achos fi ddim yn... Don't like making decisions, ond... Os gennych chi tissues rhag ofn bod fi'n crio. I will never be forgiven. Sy'n ni hands down yn mynd i'r ddau oil, without a doubt. Cop out. Yeah, Yeah, I know. Ond mae thought yn mynd ôl i Portmeirion yn lovely. Mae thought yn mynd i fel industrial thing ti di creu yn son on class. Really fun. Love a line-up ti. Papur Wal, bach o CPJ, Carwyn Ellis, love him. Love your line-up hefyd. Derwyddon, Bandana, Anweledig, great vibes. A End of Emlyn, oh yes, it greased. Pam bod fi'n nerfus? Dwi'n chwysu yma. Mae'n y waith na steddfod, dda canlyniadau. Ti'n mynd o ti ar y llun, mae'n canlyniadau. I know. Fi'n meddwl fi'n mynd i fynd am gwyl Alis. Da iawn Alis, ond fi yn hoffi dwyl di hefyd. O fi'n credu
Mae'r tho yn mynd i Portmeirion eto i oil yn really nice. Fi Aye, ma' hwnna'n colli banging number shout. 6, guys. Reit, cool. Ie. Bring it back. Ia. Rhaid chdi wneud yna i fi gael mynd i wyl yn Portmeirion. Ond oedd e'n gweithio a fel beautiful vibes. A just meddwl, watch Karen Ellis, bach o Hiwenia, Ia, dwi'n meddwl gwneud. Papur Wal. Diolch, boys. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Am lyflu cael sgwrs gyda chi. Pob loc gyda all your endeavours. Unrhyw beth ar y gweill? Music newydd ar allan gan Ffenest, wrth gwrs. Album. Album o'ch hyfryd iawn. O, bendigedig. A music wedi dod mas gan Malan yn ddiweddar fyd. Do. Nice. Nôl ar ddechrau'r flwyddyn. Lovely. Hyfryd iawn. Be sy'n ar y weill ys i, Alice, unrhyw beth? Exciting ar ffordd? Wel, sengl newydd allan. Mis nesa. Exciting. Really exciting. Dwi ar band yn mynd i Llydaw. Fun! No way. I neu beth? Wyl. Dwi'n mynd really gwybod be di go iawn enw'r wyl, ond GBB ydi fatha'r initials. GBB. Gwilym Owen Bruce. Owen Bruce. A wedyn mae gyd yn Llydaweg. Ooh. A wedyn ni di'r unig fand Cymraeg. Gŵyl, brodl ar bres yn honig. Glas. Gŵyl, brodl ar bres honig. Pob loc yn mynd i Llydaw. Fydd yna'n lyflu. Diolch, Bydd, dwi'n eisiau chwan. Pob loc yn... Mae wedi mynd ar chwal, boys. Mae di mynd. Mae'n amser bod o'r podcast mae i ben. Diolch yn fawr iawn i'r ddau ohonoch chi yn fach amser chi. Diolch i chi hefyd. Fi wedi giglan lot. Mae stitch dy fi nawr. Fi wedi Cria. mynd am lie down. Diolch am eich cwmni chi. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando hefyd. Cofiwch chi dan ysgrifio ble bynnag chi'n gwrando neu'n gwylio'r podcast yma. A ni'n weld chi tro nesaf. Gwedwch ta-ta. Ta-ta. Ta-ta.